Tuchang mai ho hi pah ahi ta chu. Hiche lai dung vang pah, hiche khu pah ta khu na. Chu pah te, ka chang mai pah tai. Ga deh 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 te, chang mai pah tai. Tahi jam uvin tin, chunglang khu ngat jeng u. Tol kiti ahi jam lou jeng uva ahi e. Hiche hi, bepal ga jam na dinga tahi, go hi, go bah hi ta ka bol le, amaho hin jam nopna nei u. Bepal te jong jam na ding, changkha ho jam na ding jong ka koi le. Amaho hin a ot lou hita chu o. Bepal jong hi, hijong bepal jong jam a tahi. Jam jeng, jam tha jeng uva ahi. Chang mai pah ta na, chu jong hi. Tola jam a chu ama vang hi na. Ama hi tola jam a chu pah jong pah ta. Hiti lang sang kijam sah ta ve ta. Ahi bendi ho jong hi. Iti ba hoi thei lou hi, lou hi bendi jong hi. Iti ka bol vang a hi hoi thei lou chu. Tahi chang mai jo hi tahi jam uvin tin. Tola jam dinga ka gel le tahi chunglang a ngat jeng a chu. Ga dinam to ahi pah ahi ta a. Ahoi vang hi hoi tho na a. Pah ahi ta chu to ahi. Ve ta vang. Chulanga jong khu. Ti ahi, ti kibol a. Ti tua khu. Beloi. Beloi kanu in, amu in thot ho na, phai lama. Hichua khu changkha hi, chu changkha hung jam ta. Changkha hi kanei lou hitam katin tin, mi a kaga kilah hi chu. Akeh khu, ali keh ho kaga kiphu le. Hita hung jam doh uvin tin. Keiya ana um lui ho chu. Ana ga a tola, ana keh kit in tin. Tua ho keiya jong ana um ho khu keh na chu. Te, chu hi. Tia hi, bendi ho hi, ahoi mang behseh hi e. Bendi ho hi, iti ba. Neh thei din nam nung kahe he e. Go phung noi behseh jeh ahi na, kanei thei lou dan hi bou hi. Ahivang a chu changkha katin. Changmai hi na jam ta, chunglang, go phung chunglang ho jam kigo tante, go phung lang jam doh le vang ko. Iti hung kilo di tam. Ahung ga na le. Ti chu kan vetsah hi, changmai hi, ga lou lai hi, aga ting nong la kan vetsah de.